Mae'n werth cofio nad yw'r broses ddylunio yn cael ei gwneud ar ei phen ei hun. Mae cydymffurfio, dylunio a gweithgynhyrchu'n gysylltiedig â'i gilydd. Pan fyddwch chi'n canolbwyntio gymaint ar ddylunio, efallai y byddwch chi yn anfwriadol yn dylunio cynnyrch sy'n anodd ei weithgynhyrchu. Efallai na fydd hyn yn broblem ddifrifol ar gyfer sypiau bychan neu gynnyrch elw uchel niferoedd isel, ond mae'n sicr yn broblem ar gyfer cynhyrchu niferoedd uchel elw isel. Rhaid i'r gwaith o ddylunio a datblygu cynnyrch yn effeithiol rhoi sylw i gyfyngiadau a dulliau gweithgynhyrchu. Dylunio ar gyfer gweithgynhyrchu yw'r enw am yr agwedd hon o'r prosiect. Os bydd yr agwedd dylunio ar gyfer gweithgynhyrchu'n cael ei chynnwys yn y broses ddylunio, mae'n arwain at ansawdd uwch a chostau is. Dyma rai pethau i chi feddwl amdanyn nhw pan fyddwch chi'n ystyried dylunio ar gyfer gweithgynhyrchu. Yn gyntaf, pa ddeunyddiau sy'n cael ei defnyddio? Oes yna unrhyw rai amgen? Nesaf, sut allwch chi leihau nifer y cydrannau yn eich cynnyrch? Po fwyaf o rannau sydd gennych chi, po fwyaf cymhleth fydd y broses weithgynhyrchu. Meddyliwch hefyd am sut allwch chi leihau'r broses o osod y cynnyrch at ei gilydd. Unwaith eto, gorau po hawsaf. Yn olaf, gofalwch nad ydych chi'n ei wneud yn fwy cymhleth na sydd ei angen. Cymerwch gam yn ôl ac edrychwch ar beth rydych chi'n ei wneud, yn hytrach na meddwl gormod am y manylion. Mae'r dyluniad yn bwysig, ond mae'r gallu weithgynhyrchu'ch cynnyrch mor rhwydd a phosib yr un mor bwysig.